She talk say that day wey she go, say na the backyard na im una take do quickie because of Tonto now. Say she dey the main building. She tell me everything. I come dey like, chai. It was say Tonto no dey now. She for enter main house, fuck you well. Abuja back tomorrow. You just dey run everybody one after the other. You no call, you no wan dey with Chioma again. I no understand you. Dey with Spanky now. Spanky, it's not the date we dey date now. See, we are not dating now. See, we are just fucking. Oh, wow. I for like make una two dey o. The girl, I no know, she dey nice to me. Na im make that time wey we get that problem, and that problem na because of you. But thank God say me and her, we don later sort out our issues, because if to say me and this girl no settle, if to say me and Spanky no settle, I for no just forgive myself, because I like the girl and I like her energy. The girl na person be say she ready to carry person along. I say e for cast me. And una come go wear blue and blue. Yes, and I don see some Asaba actress wey dem know me, when the ones wey I don fuck before, like Uku Venza, Crystal Official. I see all of them there. I bone them. I no even look them twice. I like wetin you do o. Before you know, if people go carry, and you no know say na blue she wear. Shey? You come go wear. I don't know. I come go wear blue and blue. Kai, dem for really post you, come say, Prince. KS man, Kpokpo Garri, the voice record wey im take dey jogodo another woman for Tonto Dike house don finally come out. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, today matter e shocktalize me, like, seriously. You know, person dey pray for this life, eh? Make you no follow man wey go dey disgrace you for outside. Na wetin we dey pray for. Like this kind guy wey be say the worstest guy. In fact, the bad thing wey don ever happen to Tonto Dike, na im be this Mugre Kpokpo Garri. Many of una don see wetin dey go on ever since. Upon wetin Tonto Dike don pass through for life, but this guy no wan let am drink water, make e keep cup, my darling people. E no good. E just be like say all the men wey dey deceive women, na Tonto Dike na dem dey come dey meet. The thing dey surprise me, like the thing dey shocktalize me. When Churchill happen, my darling people, Tonto Dike say Churchill deceive am, say e papa na Obasanjo. At the end, now we come still know say e papa no be Obasanjo. Why e come be say all the fake fake people wey dey lie, na Tonto Dike na dem dey come dey meet, like, seriously. The thing, e dey pain me for Tonto Dike, because the girl, the way I take look am, na person wey for dey nice, you understand? E just that she dey go dey fall for wrong people hand, you understand me? So this guy now, he lie to Tonto Dike say he na prince, this Kpokpo Garri so. At the end, now we come still know say, now the Tonto Dike now don finally come write, for wetin she write come out, she come talk am say the guy no be even prince. Hey! Na fake prince na e be. Because he wan follow Tonto Dike, na he come lie say he na prince. Hey! God o. Why e be say na my Tonto Dike na all of una come dey deceive now? Why? The thing really just pain me, like, seriously. The thing really pain me because Tonto, she no deserve all those things. I know say Churchill now and the woman, dem go dey happy now. Dem go dey dance now say Tonto don go enter another one chance again. Because I know the way Tonto Dike be take dey happy when he see this guy. My darling people, my correct, correct people, make I play the voice record wey this Mugre guy take dey talk. When he take dey talk to the girl when he go jogodo with. Make una listen. Very mugre guy wey be say he go come dey gossip dey gossip dey give another girl, how him take dey jogodo the Tonto and the other girls wey him dey carry. This same guy so still dey jogodo other women, e go come video them, e go come dey blackmail them. This guy so, my darling people, eh, some guys, eh, abeg, make una dey look guy before una follow, because this kind guy dey full everywhere. Make una listen. The thing not too loud o. See am. Very bad guy. I don't know whether una dey hear because She talk say that day wey she go, say na the backyard na him una take do quickie. Because of Tonto now, say she dey the main building. She Una dey hear? Everything. I got A guy wey dey sleep with woman for Tonto Dike house. Sometimes, if house too big, e get how e be. E sleep with another girl for Tonto Dike house. Tonto Dike dey the other building, no know say e man dey fear cook for another side. Hey, na wow o. It was say Tonto no dey now, she for enter main house, fuck you well. I'll be there back tomorrow. You just dey run everybody one after the other. Una dey hear? You no come, you no wan dey with Chioma again. I no understand you. Dey with Spanky now. Spanky, no be this we dey date now. See, we are not dating now. See, we are just fucking. Na wow. I for like make una two dey o. The girl, I no know, she dey nice to me. Na im make that time wey we get that problem, and that problem na because of you. But thank God say me and her, we don later sort out our issues, because if they say me and this girl no settle, if they say me and Spanky no settle, I for no just forgive myself, because I like the girl and I like her energy. The girl na person be say she ready to carry person along. Una dey hear? I say for catch me. And I can't go wear blue and blue. Yes, and I don see some Asaba actress when they know me, when the ones when I don fuck before, like Uku Venza, Crystal Official. I see all of them there. I bone them. I never look them twice. Una dey hear? I like wetin you do. Before you know, if people go carry, and you no know say na blue she wear. E don even jogodo some actress before o, this guy so. Una see how e take dey explain to the girl, how e take dey jogodo different different girls. Like, seriously? E just pain me say na Tonto go fall victim for this kind man. Very evil man. Eh? E dey even this one wey e dey talk to, una hear wey this one tell am say, the day wey me and the other girl go jogodo you together, the girl na very nice girl. The girl dey like to carry somebody along. Hey! Nothing wey person no go see for this social media o. My darling people, I go still put the video, make una listen finish. Eh? This guy na very wicked human being, like, seriously. Very, very wicked. He never even love Tonto Dike. Na just game. He even still lie say he na prince, whereas no be prince. Hey! She just called, we talked, but the pussy was so sweet. You know, her pussy was so sweet. Una dey hear? And this is supposed to be, and she's supposed to be that man. That place slow. He said when he sleep with the girl, the girl kpekus, say e dey sweet well well, no be small. Now they see man wey go sleep with woman finish, you go begin dey discuss am. My darling people, I no need to talk too much. I go put the video, make una listen by una self. Hey, nothing wey person no go see o for this social media o. Tonto Dike, you made a very big mistake, my darling. You make a very, very big mistake. Ha! God. I just pray make God give you better man, because you no go fit remain like that now. This guy now, this one now, na very wrong person wey you just go meet. Very, very, this one worse pass Churchy. E worse pass 100 times. Hi, you made mistake, eh? I no lie you o. Very, very big one. I just pray make next time, make you no fall victim like this again. Thank you, my darling people. I go put the video now. Make una watch. Bye. Please help me to share the video. Yeah, she just come, we fuck, but the pussy was so sweet. You know, her pussy was so sweet. You too like bad. I was still supposed to repeat that match, but since then, I've been very busy, you know, I never see her. She talk say that day wey she go, say na the backyard na im una take do quickie because of Tonto now, say she dey the main building. She tell me everything. I come dey like, chai, it was say Tonto no dey now, she for enter main house, fuck you well. You know, see me, I'm Abuja back tomorrow. You just dey run everybody one after the other. You no call, you no wan dey with Chioma again. I no understand you. Dey with Spanky now. Spanky, it's not the date we dey date now. See, we are not dating now. See, we are just fucking. Oh, wow. I for like make una two dey o. The girl, I no know, she dey nice to me. Na im make that time wey we get that problem, and that problem na because of you. But thank God say me and her